Saygılı siiredicilerimiz, zaman hayır olsun. Büün studiyamızda var eni musaafir. Eni musaafir, angısı türkçä lafeder, ama kendisi Finländiyadan. Tanıştıralım sizi taa yakından. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz, Rene bey. Hoş bulduk, memnun oldum. Çok sevineriz, ki geldiniz büün bizä, da tanıştıracez sizi bizim siiredicilärlän. Bilerim, ki türkçä siz taa kolay lafedersiniz, ama sanêrım, beni gagauzçayı da annêêrsınız çok ii. Aşaa-yukarı, evet, taa bän savaşêrım lafetmää gagauzça, ama türkçä taa ii. Türkçäm taa ii. Türkçä taa kolay. Genä dä bir şey türkçä sölärseniz, bizim insan türkçeyi dä annêêr, taa çoyunu, sanêrım, ani annayaceklar sölediklerinizi. Acaba siz Finländiyadansınız kendiniz. Nasıl türkçä üürenebildiniz? Bän Finlandiyalıyım, evet. Ama çok eskidän bän İstanbulda kaldım ve İstanbul Üniversitesindä arkeoloji okudum. Yani ondan az-çok türkçä biliyorum. Ne gözäl. Ama bizim gagauzlar için neredän duydunuz? Türkiyedä olduum zaman biraz haberim vardı. Ondan sora ilgilendim. Fark var mı acaba bizim aramızda, türklär arasında sizcä? Var tabii. Ama yine dä bazı ortak noktalar da var. Meselä, örnek olarak? Ortak şeylär, tabii bu dil aynı köktän geliyor tabii, ve ulus olarak da aynı, ırk olarak da aynı. Dooru. Sanêrım, ani sizä zor etmeer onu, bizim dilimizi dä üürenmää enidän, türkçedän sora. Çok zor diil. Gözäl. Şimdilik bileriz, ki siz çalışêrsınız institutta, Bibliya çevirmesindä. Bizä biraz annadabilir misiniz oradan, o üzdän? İlk defa Moldovaya ve Gagauziyaya geldiim zaman bu Moskovada bulunan institut hakkında duymuştum ve üürendim, ki kutsal kitap, yani Bibliya çeviriyor. Yani bununla ilgilendim. Çünkü bän hristiyanım ve annarım, ki yani insanın en önemli şeyi Allahla ilişki kurmak. Ve onu ancak Bibliya aracılığıyla annayabiliriz. Bu üzdän neetlendiniz bizä yardım etmää, bizim dilimizä dä çevirmää Bibliyayı. Ya, ama ilk öncä bu kitapla çalıştık. Bu ünlü, yani anılmış bir finlandiyalı yazar Leif Nummela. Onun Bibliya hakkında yazdıı bir kitap. Onun çevrilmesini bän organize ettim. Ve bu çıktı, bu yılın başında çıktı bu gagauzça olarak. Evet, bu çok gözäl bir kiyat, da biz onu taa annadacez. Acaba nedän bu kiyadı çevirmää, bu kiyattan başladınız çevirmää kiyatları? Çünkü bu kitap Bibliyadan ne bulunan en önemli şeylär basit olarak annadıyor. Yani o her hristiyanın bildii gereken her şeyi annadıyor. Yani Bibliyanın ta başından sonuna kadar, yani Yaradılış kitabından Bibliyanın son kitabına kadar annadıyor, neler içeriyor ve İisus Hristos hakkında. Demäk ki, bir insan, ani Allahı bilmeer, Bibliyayı okumadı, bu kitabı okuyunca başta en önemli işleri bilecek ve sora ilgisini çekecek, Bibliyayı okuyacek, dooru mu? Öyle, dooru. Şindi siz türkçä yardım ettiniz, yani türkçä, gagauzça savaşêrsınız üürenmää. Bunnardan kaarä angı dilleri taa bilersiniz? İngilizce biliyorum. Birazcık Almanca, İsveççe, İspanyol. O kadar. Fince tabii. Fince benim ana dilim. Dooru mu duydum ki çıfıtların dilini biliyorsunuz? Eski çıfıt dili, yani çalışıyorum, yine daha çalışıyorum yani. Üürenmäk için. Ya. Demäk ki bu çıfıt dilini bilärkän sizä daa kolay Bibliyaya aaraştırma yapmaa da onu dooru da çevirmää. Tabii, tabii öyledir. Bizdä gagauz dilindä şindi var eni baalantı, Новый Завет deriz. Da. Ama eski baalantı taa çevirili diil. Siz şindi onu savaşêrsınız, onu koordinaţiya yapêrsınız, onu çevirmää deyni. Da, şindi Ekleziast kitabı var ya, yani onunla çalışıyoruz şindi. Книга Екклесиаста, она переведена, çevirili artık, dooru. Onu savaşêrsınız mı çevirmää, yoksa çevirili mi? Şimdi ilk etap oldu ve birkaç gün önce bu asıl çevirici ile o bütün kitabı baştan sonuna kadar kontrol ettik. Redakţiya oldu. Evet. Sora başlayacanız öbür kiyatları da çevirmää. Öyle düşünüyoruz, onu istiyoruz. Bu kitabı çevirdiniz. Gelän kitabı çevirmäk hangisi olacek? Herhalde Psalter var ya, Mezmur, Türkçesi Mezmur kitabı, o daha büyük bir kitap. Evet, o daha çok iş. Onu çevireceksiniz. En baştan, yaradılıştan başlayan kitapları, onnar taa sora mı olacek? Tam bir karar yok henüz. Ama çok iş var. Evet, evet. Çünkü bütün eski baalantı çok büük, çok zor onu çevirmää. Bizim dilimiz taa çok ilerlämedi. O üzdän sanêrım, ani bu iş diil kolay. Tamam, genä dönecäm geeri Moldova için. Ne zaman, hangi yıllar Moldovaya geldiniz? 5 seneden beri buraya gelmeye başladım. Şimdi dördüncü defa geldim. Dördüncü defa, 5 yıl geeri. Tamam. Moldovada neyi sevdiniz? Yani insan sevmedii zaman sadece bir kerä gelir. Geliyorsunuz hemen, demäk ki beendiniz. Ben bunlarda birçok Hristiyanlarla buluştum ve bu kiliseler, çok seviyorum buraları. Moldova mı, osa da sadece taa çok bizim gagauzlar için türkçe dilini biliyorsunuz diye mi? Biz tabii, ben daha çok Gagauziya ile ilgileniyorum. Dediniz ki gagauzçayı savaşêrsınız üürenmää. Kim sizä yardım eder? Ben daha çok kendim öğrenmeye çalışıyorum ve gagauz haberleri seyrediyorum. Yani GRT var ya. GRT, aha, dooru. Oradan izliyorsunuz. Ama genä dä bir üüretmen olması gerekiyor. Bir üüredici lääzım olsun insan. Ha, öyle isterim ama bir köyde biraz vakit geçirmek istiyorum ama henüz olmadı. Aha, sizä bir yardımcı lääzım bulalım. Öyle, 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 öyle. İslää, bunu düşünecez. Bu kitabı, angısını sölediniz, «Красная нить Библии», angısı artık var gagauz dilindä dä, onu istärseniz, kiyadı taa beki bulamayacınız, ama o var artık yazılı audio versiyada. İstärseniz, bu videonun altında bulunacek ssılka, link. İstärseniz geçin, dinnäyin, gagauz dilindä var artık bu kiyat. Bu kiyat için taa çok istärdim sizä sormaa. Ne kadar vakıt sürdü onu çevirmää? Kaç vakıtta çevirdiniz? Bir yıl içinde oldu. Bir yılın içinde. Ya, aşağı yukarı, yani çevirisi ve kontrol işi. Redakţiyası. Ne soy bulabildiniz insan onu çevirmää deyni? Kimleri topladınız? Neredän yardımcı buldunuz? Bir hanım bulduk. Yani çok yüksek uurda olan bir lingvistik bulduk. Çok, çok güzel iş yaptık. O buralı mı, osa Buralı, buralı. Kiyadı çevirärkän ne zorluklara karşı geldiniz? Bazı terminlär zordu. Çünkü gagauz dilindä zaten yok henüz. Yani böyle ruhsal konularla ilgili bazı terminlär yaratmak gerekiyor. Çünkü yok gagauz dilindä. Bu soruyu nasıl çözdünüz? Bu çevirici ile konuştuk, epey konuştuk. Toplam 4 hafta onunla beraber çalıştık. Ama termin yokken türkçedän mi terminneri aldınız, osa eni bir şey mi çıkardınız? Bazılar türkçedän, bazılar rusçadan. Katma. Sıra geler katma, çünkü bulamadınız. Bu kiyadı acaba ne zaman insana yayacez, ne zaman prezentaţiyası olacek? Şimdi biz şimdilik çok küçük bir baskı yaptırdık. Şimdilik, ama mümkünse seneye, belki aprel ayında ya da ondan sonra böyle bir promosyon yapmak istiyoruz. Burada, Gagauziyada olacek. Burada, burada. Kaç insan, kimi davet edecez, kim çaarılmış olacek? Belki üniversitede bulunan hem öğreticiler hem öğrencilerle ilgili böyle toplantılar yapacağız. Henüz karar yok. Çünkü bu hafta içinde ancak bu planlar yapabiliriz. Çok saa olun. Biz halizdän, biz bir gagauz halkı olarak bizim çok kiyatlarımız gagauzça yok. Da açan duyêrız, ani kimsä bizim için başka devlettän, başka ülkedän geler da çevirer, bu çok sevindirer bizi. O kadar ki bilersiniz, din tarafında gençlär pek din tarafını dinnemää istämeerlär. Acaba nasıl ilgilendirmää, nasıl merakını çekmää gençlerin, ki onnar istesin okumaa Bibliyayı, kutsal kitapları? Ya, belki bu audio kitap olduğu için gençler için de çok faydalı olabilir ve meraklı olabilir. Şindi Bibliyanın dışından taa bir sorum var. Bibliyanın dışından şindi eski bağlantıyı çevireceniz. Bu kiyat çevirildi. Var mı taa kiyatlar, angılarını çevirmäk istärdiniz? Düşünüyorum, belki bazı ilahilär olabilir. Gagauzça olarak var da, şimdi eni ilahilär, mesela Psalter kitabı biraz sonra çevirmeye başlayacağız. Ama Psalter kitabından esin alarak belki eni ilahilär gelecek bizä. Gelecek. Gözäl. Saa olun. Ama biraz sizin, şindi siz burada Gagauziyada bulunêrsınız, sora Moskvaya gidersiniz, dooru mu? Yok, yok, ben Moskvaya gitmiyorum. Sadece uzaktan koordinaţiya yapêrsınız. Finlandiyada ben çalışıyorum ve ara sıra buraya geliyorum. Aha, oradan hepsi, her şey olêr, yerindän. Ya, yani biz şey, kompüterle ilgili her şey yapıyoruz. Gözäl. Sizin yaşamanız için taa derindän üürenebilir miyiz? Nasıl geçti Finlandiyada, nasıl sizin haveziniz oldu başka devletlerä yardım etmää? Şey, ben 16 yaşındayken ben gerçekten, yani kalpten Hristiyan oldum. Daha önce hiç değildim. Ama o Hristiyan olduktan sonra ben o zaman lisedeydim. Yani dillerle ilgili bir ilgim büyümeye başladı. Ve Türkçe dili onların arasındaydı ve Türkiye'de olduğum zaman tabii ki ben arkeoloji orada okudum ama az çok Türkçeyi de öğrendim ve bunlar çok eskiden. Ben şimdi 7 seneden önce emekli oldum. Ama çok ii dä çalıştınız ve çalışmaya devam ediyorsunuz. Bu çok, Evet, ben çok ilgileniyorum. Çok interes bizä deyni. Çok saa olasınız sizin çalışmanız için bizim halka deyni. Bu bizä deyni bir büük yardım. Dediim gibi, çok kiyatlarımız gagauzça yok. Çok saa olasınız. Ben de teşekkür ederim. Saygılı siiredicilerimiz, pek sevineriz, ani bizä, bizim halkımıza başka ülkelerdän, başka devletlerdän, memleketlerdän var insannar, angıların cannarı yanêr, ürekleri dolu havezlän bizä yardımnamaa, bizä çevirmää dilimizä kiyatları, dilimizi ilerletmää. Sanêrım, ani biz bölä videoları siirederäk, bizim dä üreemiz taa yanacek havezlän üürenmää dilimizi da biz kendi dilimizä dönecez, unutmayacez onu. Kalın Allahlan.